Minggiran. Eh, anak kecil, lu sekolah besok sekolah nggak lu? Kagak. Libur besok mah. Lu jadi jago ini. Ah, ah. Oh, jangan ketawa, jangan ketawa. Mulut lu bau oli. Masukin tukang bengkel. Kena kacok baru harus tahu lu. Udah minggir. Dulu. Banyak ngomong nih anak. Mau belain tadi. Kalau nggak itu kalau gue pengen meti lu. Salah, Torek. Golok-golok gue setan. Bacok, kayak bacok. Jangan. Baju lu buka. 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 Pelan-pelan, Torek. Ayo buka, gue cabut nih. Buka. Aduh. Ayo buka. Iya dulu. Waduh. Buka. Gimana buka? Ayo buka. Gua telanjangin gua. Ayo gua bacok. Iya. Ayo buka. Iya dulu, setan. Oh, lu. Waduh. Orangnya kecil pakai tato. Pakai tato. Aduh. Agak sakit. Kalau ibarat motor mah kerasa tau. Lu lari gua injek kaki. Iya dulu, setan. Gua bacok. Iya dulu. Apa lu? Waduh, gua bacok kaki lu nih. Bisa tepak lagi aja setan. Tengurap. Iya dulu. Tengurap. Iya dulu. Udah. Aduh. Jago suruh tengkurap mau. Kalau ketemu jago PA. Udah, udah. Aduh. Pakai tato. Udah berani bacok? Belum. Malam ini gua bacok. Ya kan lu malah merinding-merinding. Enakin. Kata gue jangan manjak, ikut manjak. Jelas sial. Kecil orang mah tatonya banyak penjadah. Hei, keluar lo. Hei, Bung. Ada urusan apa lu ganggu gua punya perbuatan? Setiap gua ganggu urusan lu, gua pasti punya urusan sama majikan gua. Oh, rupanya yang gua ganggu aduh ada lu punya majikan. Majikan gua, Sebagai apa lu? Gua sebagai keamanannya. Oh, boleh gua tahu siapa lu punya nama? Nama gua si Koset. Saya ini hari tinggalkan ini tempat kalau memang jiwa lu pengen selamat. Hah? Mundur lu jauh-jauh. Apa lu bilang rambut lu panjang seperti alang-alang? Lebih baik hari ini lu lari pulang lama-lama sini pala lu gua bikin hilang. Tau. Idi, pala siapa yang bikin hilang? Lu. Ini mau ogah. Pala gua atu-atunya mau dibikin hilang. Gua ganti sama pala boneka. Idi, atuh nang diem aja. Mundur. Gua udah bilang, mundur nggak mungkin, maju udah pasti. Oh, jadi lu mau coba-coba sama gua? Boleh? Ayo. Ayo. Sampai di mana gua layan? Hoa, sia. Awas. Sing hati-hati, sing hati-hati. Pambawa kecai kaluhur panggung. Sia giliran duit malah larinya kencang menjadah. Napas gue pengap-pengapan. Dari mana lu? Gua gamparin kagak mati, gua bacok lenger lu. Sial. Atau orang mau gua ribut kasih air kayak apa? Ini mati lu. Bang Ejek, bawain air ke Bang Gua Ejek. bacok sekali, pegang nih. Nih, ini hari lu anter gua. Kita kan di pasar, kita beli jeruk setengah kilo. Bang Tony, tolong pengejek bawain kopi. Anggur mah mahal, seperapat aja kita beli. Ya, lu anter ke rumah saudara gua. Gua pengen ngelongok sioman. Udah gede apa belum nih anak? Ayo.